طويل الشوق يبقى في اغتراب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. ХӀай нах, шайн Делах кхера, цхьана дегӀах шу кхоьллина волу, цхьана дегӀах цуьнан зуда кхоьллина волу, Адам-пайхамаран пӀендах кхоьллина Хьава ю кхузахь юьйцург. Цу шиннах дуккха а божарий а, зударий а баржийна волу, боху Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Дуьне марзо ю, гӀолехь йолу дуьненан марзо дика хӀусамнана ю. Дала мукъалахь вай дуьйцур ду хӀусамнана шен хӀусамдена муьтӀахь хила езаш хилар, зудчо шен меженаш дӀахьуло езаш хилар. Дика хӀусамнана нисъяларо дуккха а пайданаш бахь. Коьртаниг хьан доьзал кхиаво цо, хӀунда аьлча даим берашца Ӏаш ерг нана ю, да кӀезиг хуьлу цаьрца. Ненигара хьан оьцу беро дукхах долу хӀума, гӀиллакх, дерг, кхидолу хӀумаш а. ХӀусамнана дика елахь, дика хӀумаш хьан оьцур ду беро, яцахь цуьнга хьаьжжина оьцур ду. Цундела аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Дуьне марзо ю, гӀолехь йолу дуьненан марзо дика хӀусамнана ю аьлла. Хийла гина вайна, гӀо зуда хӀусаме еача цо деш долу зуламаш, бохамаш, хӀусам йоькъу цо, гергарлонаш хеда до цо. Даккхий къиношах ду шен деца-ненаца дика ца хилар. Дика ца хилар сов, кӀант шен нанна дуьхьал воккху цо, цул доккха хӀума хӀун ду нанна. Бер шен кийрахь лела а дой, цул сов, дӀа а ца юьсуш, шен берийн хехой маӀа нана. Шен берийн цхьаъ лазъяьлча, цунна долу лазар а Ӏовшу нанас, шена ца юуш шен бере яийта лууш хуьлу нана. Оццул чӀогӀа хьо воккха хиллалц лелавича, юха цу керта гӀо зуда еача, къа дац ненан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: إذا مات الإنسان انقطع عمله. Адам делча, цо еш йолу Ӏамал дӀахеда, إلا من ثلاث, кхоъ йоцург, صدقة جارية. Дуьххьарниг адам делча а лелаш долу сагӀа ду, дайтина маьждиг хуьйла и, я гӀу хуьйла и, я и санна кхидолу сагӀа. أو علم ينتفع به. ШолгӀаниг Ӏилма ду, цо дӀахьех долу, наха цунах пайда оьцуш. أو ولد صالح يدعو له. КхозлагӀниг дика доьзалхо ву, цунна доӀа деш волу. И пайда бу дика доьзалхо кхиавар. Шен дений, нанний доӀа ден волу дика доьзалхо кхиор ву, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, и дуьненан марзо вайна кхачахь, яъни المرأة الصالحة, дика хӀусамнана кхачахь, дика доьзалхо кхиавен йолу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Шен амар дан йиш хилча адамиг адаман суджуд де аьлла, ша амар дийр ма дара зудчуьнга шен хӀусамдена суджуд де аьлла. Кху хьадисо гойту хӀусамнана шен хӀусамдена дукха чӀогӀа муьтӀахь хила езаш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина зударий жоьжахати чу бохуьйтун долу бахьана. Цо аьлла: يا معشر النساء, хӀай зударий, تصدقن, сагӀина хӀума лолаш, فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Суна ган ма гина жоьжахати чохь дукхахберш зударий. قلن لم يا رسول الله, зударша хаьттара, хӀунда хир бу, хӀай Делан элча? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: تكثرن اللعن, сардамаш дуьхку дера, яъни шайн доьзалшна. وتكفرن العشيرة, шайн хӀусамдайшна муьтӀахь боцу дера. وتكفرن الإحسان, шайн хӀусамдас шайна дина диканна баркалла ца олу дера. Цул тӀаьхьа масал далийра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ولو أحسن الرجل إليكن الدهر, хӀусамдас хӀокху дуьнен чохь ша йоккхуш йолу хенан чохь дика дича шен хӀусамнанна, ثم رأيتن منه يوما سوءا, цул тӀаьхьа цхьана дийнахь хӀусамдегара цхьа вон хӀума даьлча, لقلتن, ما رأيت منك خيرا قط». Зудчо олу: «ЦӀаллиг вора цӀа хьоьгара дика ца гина-кх шена, мел дина долу дика дӀадойу цо». Цундела аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна гечдар деха, сагӀина хӀума а ло аьлла. Зуда ялсамане юьгуш долу бахьана дийцина пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхечу хьадисехь цо аьлла: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо пхиъ фарз ламаз дахь, «وصامت شهرها», мархин бутт кхабахь, «وحفظت فرجها», зинах лара а лахь, «وأطاعت زوجها», шен хӀусамдена муьтӀахь а хилахь, «قيل لها», оцу зудчуьнга эр ду-кх: «ادخلي الجنة», ялсамани чу гӀо, «من أي أبواب الجنة شئت», ялсаманин неӀаршах хьайна лууш йолу неӀ хьахаржий. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «بيوتهن خير لهن», зударшна гӀоле ма ду шайн хӀусамаш чохь Ӏар. «الرجال قوامون على النساء», ма боху Дала, боьрша нах зударшна тӀехӀиттина бу, зударий шайн хӀусамашкахь бита, ма лелийта уьш шаьш арахула. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала ма аьлла: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шена тӀедиллина долчух жоп дала дезаш ву. Къоман хьалхаваьккхинарг шен къоман тӀехь Ӏу ву, хӀусамда шен хӀусамнанна Ӏу ву, хӀусамнана шен хӀусамехь Ӏу ю. ХӀораммо и аманат ларъян дезаш ду. Ӏумар бин Хаттаб, АллахӀ реза хуьлда цунна, бусалбачу нехан эмир волу заманахь Ӏумарна гинера арахь Мадинат юьстах а бевлла Ӏаш доьзал. Бераш доьлхуш хезара цунна. Ӏумарс тӀе а вахана, салам делара. Берийн нанас элира, салам хьа а эцна: «Хьайн дан цхьа дика далахь де, дацахь дӀагӀо». Ӏумар улле а вахана хаьттара, и бераш хӀунда доьлху аьлла. Нанас элира, мацалла, шийлонна боьлху уьш. Ӏумарс хаьттара, аса яйна чохь ерг хӀун ю аьлла. Нанас элира, хи ду, бераш Ӏехадан чудоьттина ду ша и. Яа хӀума йолуш санна, хӀинца-хӀинца и яа хӀума хьайолу бохуш, уьш Ӏеха а беш, царна наб кхетар яцара те аьлла. Цул тӀаьхьа элира оцу берийн нанас Ӏумарига: «Тхуний, Ӏумарний юкъахь АллахӀ ву-кх», аьлла. Ӏумарс элира: «Шена хаа ма ца хаьара шу хьал». Берийн нанас элира: «Тхуна тӀехӀоттийна Ӏу ву хьо, хӀетте а ца хаьа хьуна тхан хьал». Цул тӀаьхьа Ӏумар хьала а гӀаьттина, сагӀа охьадуьллуш йолу хӀусаме вахана, дема тӀоьрмаг шен ги туьйхира. Ӏумарига элира цхьана стага: «ХӀай бусалбачу нехан эмир, хьало и тӀоьрмаг, ша дӀахьо и». Ӏумарс элира: «ХӀан-хӀа, шен къинош дӀахьун дерг хьо вац». Ӏумарс дама царна дӀа а даьхьна, пуб бохуш цӀе хьала а латийна, мох бетташ кӀур маж юккъе а оьхуш, яа хӀума йина яллалц. Цул тӀаьхьа берига яа хӀума яийтира Ӏумарс. Ӏумар ша царна ца гуччу юьстах а ваьлла, хьоьжуш вара цаьрга. Ӏумарца волу цхьана стага хаьттира: «ХӀай Ӏумар, хӀунда хьоьжу хьо цаьрга? ДӀа хӀунда ца воьду вайша?» аьлла. Ӏумарс элира: «ВаллахӀи, и бераш шена доьлхуш ма-гарри, уьш доьлуш галлалц гӀур ма вац ша». ХӀунда аьлча Ӏумарна хаьара шена тӀехь дерг мел доккха хӀума ду. Тахана вайна ма кӀеззиг хӀума хета и вай куьйга кӀелахь долчух жоп далар. Цул тӀаьхьа бераш яа хӀума йиира, ловза а, бела а буьйлабелира уьш. ТӀаккха Ӏумар дӀа а вахара-кх. И ду шен къоман тӀехь Ӏу хилар, царна дола дар, аманат лардар. Амма хӀусамда Ӏу хилар шен хӀусамнанна дола дар ду. Да вацахь, нанна а, йишина а дола дан дезаш ву боьрша стаг. Духар леладайтарца, царна дола дарца. Зударша шайца боьрша нах буьгур бу жоьжахати чу. Да, я хӀусамда, я ваша, я кӀант, хӀунда аьлча боьрша стаг Ӏу ма ву царна тӀехь. «الرجال قوامون على النساء», ма боху Дала, боьрша нах зударшна тӀехӀиттина бу. Даиман нохчийн Ӏадатехь хилла зудчо шена тӀехь духар леладар, коьртахь хӀума лелаяр, цхьаммо леладе баха дезаш ца хилла цаьрга. Баккхийчаьрга хаьттича, цара хьаэр ду-кх и, иштта хилла хилар. Амма хӀинца нийсса бӀостанехьа дерзина и Ӏадат. Зударшка дӀахьулло олуш цхьа а воцу дера. Уьш цӀармат лелийтар тӀехь болх беш Делан мостагӀа ву. ТӀедохийта духар хьайн куьйга кӀелахь болу зударшка, и дохийта хьайгахь доьналла дацахь, хьайна тӀехь масал мукъана гайта, тӀаккха хьан куьйга кӀелахь болу зударий а нислур бу хьуна. Масал муха гойтур ду ахь царна? Дера ду, Дала ваджиб дина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дина: «أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى», мекхаш дӀаларг, мажош охьахеца аьлла, тӀейиллина йолу маж ахь охьахецарца, хечийн ког хьаьрканал охьа ца балийтарца. Иштта гойтур ду ахь масал. И ду боьрша стаг шен куьйга кӀелахь болу зударшна Ӏу хилар. ТӀаккха цхьа пекъар вала мега, ийман дац шегахь, шен хӀусамнене духар леладайта бохуш. ТӀаккха вай цуьнга ала догӀу: хьайн Ӏадатанга юха мукъана верза тӀаккха. Ца верзахь, мукӀарло де, хьайгахь доьналла дац, алий. ТӀаккха цхьаболу вежарий бу зуьйш, дас я нанас духар ма леладайта хьайн хӀусамнене бохуш. Ма леладайта бахахь а, хьо вон хила ца веза хьайн деца-ненаца, хӀунда аьлча Дала амар дина вайга деца-ненаца дика хила аьлла. Цу шинга хаза дош олуш хила а веза хьо, хьайн хӀусамнене духар леладайта а деза. Кхин цхьа лазар ду тӀелетта хечеш лелош. ТӀелетта хеча лелар дӀо лакха бусалба дине хьаладаккха а ца оьшу. Цкъа хӀокху лахахь вай Ӏадатехь хьовсий вай, и муха ду, тӀаккха хьаладовр ду вай лакха бусалба дино хӀун боху хьовса. Эхь ду-кх и вай Ӏадатехь, даим хилла ду иза. Иштта тӀелетта хечеш лелайо, цундела вай зударий бу-кх тӀелетта хӀумаш лелош. Долчун коьртахь йовлакх хуьлу, дегӀан бедарш тӀелетта хуьлу, и пайда бу-кх цунах хуьлуш берг. Йовлакхаш техкина хуьлу бусалба вежарий хӀусамнаной, бакъду, шайна тӀе шуьйра духар доьхна хир бац атта. ХӀинца динехь кхетта, я дин дика ца довзуш, я цхьаболчаьргахь доцу доьналла кхаьчча, я сан Ӏадатехь ду-кх аьлла иштта духар шен хӀусамнене леладойтучунах-м цец ца довлара вай, цо йовлакх тиллийтина тӀелетта духар леладойтуш хилча. Хьалхе дуьйна дин довза а довзуш болу бусалба вежарий хӀусамнаной ма бу шайн духарш тӀелетта лелош. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: шайн духарш тӀелетта лелош я доца лелош хилла зударшна ялсамане хьожа а кхетар яц аьлла. Ялсамане ца бахарал сов цунна хьожа а кхетар яц аьлла. ТӀаккха велларг ялсамане я жоьжахати воьдуш ву. Ялсамане и воьдуш ца хилча, цунна юьйш ерг жоьжахати ю-кх. Дала адамна хьесап динчул тӀаьхьа ялсамане гӀон берш цхьана агӀо богӀур бу, жоьжахати гӀон берш вукху агӀо богӀур бу. ТӀаккха царна юккъе валар хьадалур ду, цунах дегӀ дина. Оцу шинна тобанна гайта а гойтуша, оцу валарна урс хьокхур ду. Валар бохуш долу хӀума дӀадер ду, ялсамане воьдург даиман хин йолу ялсамане гӀур ву, жоьжахати воьдург даиман хин йолу жоьжахати гӀур ву, Дала лардойла вай цунах. Амма зуда шен хӀусам чохь Ӏу хилара Дала боху: «فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله». Дика зударий бу шайн хӀусамдайшна муьтӀахь берш, шаьш цхьанний ца гучохь болуш Дала шайга ларде аьлларг ларлуш берш. ХӀусамда цӀахь воцуш джихаде вахана хуьлу и, я рицкъ даккха вахана хуьлу и, шен дегӀ а лардо цо, шен хӀусамден бахам а ларбо цо и юхаваллалц, юхавеача, шен хӀусамдена муьтӀахь йолуш Ӏа и. И ду зуда шен хӀусамехь Ӏу хилар. ТӀаккха хийла бусалба йиш хуьлу Дала ма-бохху духар леладан а лууш, шуьйра коч я доккха йовлакх хӀусамдас я кхечу гергарчу наха лела ца дойтуш. Хаза ца тов хьоьгахь, я кхин бахьанаш лоькхуш. Иштта волу боьрша стагана хаахь, цунна Дала деллиг совгӀат ма ду, дукха нах ма бу шайн зударшна духар леладайта доьналла доцуш. ТӀаккха ахь юха муха еттар ю хьайн хӀусамнана и духар леладайтар тӀехь? Хьайгахь доьналла дац хьоьхь маж лело, хечиг ког хьалакарчо а. Хьоьхь доцу доьналла долу хьайн хӀусамнана йита шега Дала ма-бохху духар леладан. Ӏелас сивакан дина эмгаралла дац хьоьхь, ревность яц хьоьхь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ФатӀима Ӏелин хӀусамнана ю и, сивак хьоькхуш Ӏаш хилла, Ӏелас дика цуьнга хьажа а хьаьжна аьлла сивакига: «ХӀай сивак, ма Ӏоьхаза дӀасахьекхало хьо сан хӀусамнанна багахь. Валлахи, хьо адам хилча, яъни хьо стаг хилча, ша тур тоьхна корта боккхур ма бара хьан». Сивакига къамел деш ву Ӏела. ТӀаккха хьо хӀунда вац хьайн хӀусамнене духар леладайтар тӀехь эмгаралла долуш, ревность йолуш? Дала боху: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل», ахь ала, «لأزواجك», хьайн хӀусамнаношка, «وبناتك», хьайн йоӀаршка, «ونساء المؤمنين», бусалбачу нехан зударшка, «يدنين عليهن من جلابيبهن», шайна тӀе паранжаш йоха, «ذلك أدنى أن يعرفن», иза мелхо герга ду уьш бовзарна а, «فلا يؤذين», царна зе ца хилийта а, «وكان الله غفورا رحيما». АллахӀ гечдеш, къинхетаме а ву. Зудчо духар леладар важиб ду массо а Ӏеламчу нехан шеко а йоцуш цхьабарт хилларг. зудчун ша йолу меженаш дӀахьулъян езаш хилар ду, ши куьг юьхь йоцург. Ткъа цхьаболчара ши куьг юьхь а дӀахьулъяр ваджиб ду аьлла. Аьтто балахь, ши куьг юьхь дӀахьулъяр гӀоли ду, цунах хьуна цхьамма зулам деш дацахь. Масалан, вай цӀахь паранджа ца лелайойту, тӀаккха паранджа ца лела мегар ду, амма ши куьг юьхь бен кхин сов меже гайта мегар дац. ТӀаккха иштта юьхьарлаьцна чӀанга хьулъяр ду, цунах зулам хуьлуш далахь, и гайтар хӀума дац, хӀунда аьлча чӀанга юьхь тӀехь ю, юьхь тӀехь бӀаьрг, мар, бат ма-хиллара, иштта чӀанга а ю юьхь тӀехь, цундела мегар ду чӀанга гайта. ТӀаккха хьайн куьйга кӀелахь йолу зуда духар лелош яцахь, леладайта, кхана хьоьгара жоп хӀоттор ду хьуна Дала, лелош ялахь, леладайта, цунна новкъарлонаш ца еш, кхана хьоьгара жоп хӀоттор ду хьуна Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ما من عبد», цхьа а лай ма вац, «يسترعيه الله رعية، يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته». Шен куьйга кӀелахь долчун дола ца деш и веллехь, «إلا حرم الله عليه الجنة», Дала цунна ялсамани хьарам йина бен. Хьо хьайн хӀусам чохь да вацахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة». Муьлххачу хӀуманна тӀехь, яъни къоманна тӀехь хуьйла и, я шен хӀусамехь хуьйла и, зуда коьртехь ялахь, ирс хир дац царна. ХӀусамехь зуда коьртехь ялахь, ирсе, беркате а хир яц и хӀусам. ТӀаккха шен хӀусамда Делан новкъахь дӀа а кхелхина Ӏаш болу зударий хьокъехь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: йисана Ӏаш йолу зуда маре а ца йоьдуш, шен доьзал а кхиош Ӏийна ялахь, шен ши пӀелг хьала а лаьцна, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца ялсамани чохь иштта хир ю и аьлла. Ялсамани чохь шен хӀусамдеца хила лууш йолу зуда маре а ца йоьдуш Ӏийр ю иза. Абу Дарда, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби ву и. Дуьненах дӀа а хаьдда, АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь чӀогӀа сутара хилла ву и. Абу Дарда хӀусамнана Умму Дарда доӀа дира Деле: «Я АллахӀ, хӀокху дуьнен чохь Абу Дардаин хӀусамнана е ахь ша. Я АллахӀ, ялсамани чохь а е ахь ша Абу Дардаин хӀусамнана». Абу Дарда элира: «Ялсамани чохь хьо шеца хила лууш ялахь, ша хьоьл хьалха дӀакхалхахь, маре ца йоьдуш Ӏе». Цхьана дийнахь Ӏожалла герга еара Абу Дардаин. Асхьабаш тӀехӀиттара Абу Дардаин. Цара хаьттара цуьнга: «ХӀай Абу Дарда, ما تشتكي, хӀун ду ахь азар деш дерг, яъни жаловаться деш дерг, ахь сагатдеш дерг?» قال أبو الدرداء, элира: «ذنوبي, сан къинош ду-кх». Юха хаьттара асхьабаша: «وما تشتهي يا أبا الدرداء؟ ХӀун хилийта лаьара хьуна? ХӀун дезара хьуна, хӀай Абу Дарда?» قال أبو الدرداء, элира: «عفو ربي, шен АллахӀа шена гечдар дезара шена». Абу Дарда дӀакхелхара, АллахӀ реза хуьлда цунна. Умму Дарда товш а, гӀиллакх долуш а, Ӏилма долуш а яра. Умму Дардаин тӀе дукха захалуш кхехьийтара асхьабаш. Царах цхьаъ МуӀавия ибн Суфьян вара. МуӀавияс шена тӀе захало даийтича, Умму Дарда элира: «لا والله لا أتزوج زوجا في الدنيا, валлахӀи, хӀокху дуьнен чохь цхьаьнгге маре гӀур йолуш ма яц ша, حتى أتزوج أبا الدرداء إن شاء الله في الجنة, ялсамани чохь кхин цкъа Абу Дарда яхар бен». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, Абу Дардаин дуьненан марзо кхаьчна хиллера, цо цу тӀехь къахьегна дера. АллахӀа доьналла а, могушалла а, собар а лойла вайна, вай хӀусамнаношна, вай доьзална а дола дан а, цаьрга духар леладайта а. АллахӀа кӀентий лойла вайна, вай доьзалехь Абу Дарда санна болу. АллахӀа лойла вайна хӀусамнаной а, доьзалехь йоӀарий а Умму Дарда санна болу. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.